Oh nak tolak dah sana. Tanah tengah galak ngan. Tolak dah ni. Ngangan jadi dananya. Dan kalau sempatlah dia wang tino misalnya kalau kiran bayi Nabi ti belanja alhamdulillah, ndak di bayi belanja alhamdulillah. Apa dia betul Ustaz? Indak kojo ndak masak lah kan. Ndak nonton je kojo awak lah kan. Cek kutu. Kau tanya dia laki ndak kau masak apa nak dia masak? Abi bawa jangan tanya juga je kan. Katakan soje dia situ. Hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Bapak Ibu, dalam 100 hari meninggalnya anak keponakan kita, saudara kita. Jadi mungkin campur-campur bahasa kita nanti Bapak Ibu. Kalau kita hitung mak dan bapak, 100 hari menurut awak, hitungan Allah Ta'ala baru beberapa detik. Kalau awak membaca masalah kematian, mati itu Bapak Ibu misterius. Meninggal itu misterius. Tidak disabui waktu, tidak disabui tompet. Makanya amak ayah pada satu sisi bersyukur awak anak awak meninggal di hadapan awak dikebumikan dengan baik. Diselesaikan dengan bagus sampai 100 hari dengan ini. Tapi pada kali yang lain nama ayah cobalah awak tengok yang tertimbun tanah dek longsor. Ndak dapat sampai kini. Lai dapat tapi lah baca corai badannya. Makanya mati itu misterius. Jadi bagaimana Pak Ustaz? Sebetulnya kalau awak baca bukan mati itu yang perlu dibaca. Sebab mati itu pasti. Kullu nafsin za'iqatul. Mati itu pasti. Atau apa yang akan dibaca Ustaz? Ma qaddamat li ghadin. Apa bau barang yang akan dibawa untuk mati? Amba ulang sama ayah bukan mati persoalan hakikatnya. Tapi apa Ustaz? Apa baru barang yang akan dibawa untuk mati itu? Yang tua mati, ustaz mati, pengusaha mati, guru mati, ama ayah mau pedagang mati, ama kakak ambo rumah tangga kan meninggal. Persoalannya aneh bang kan ibu mati itu. Ama ayah berangkat ke Bukit Tinggi 2 hari 2 malam misalnya pasti membawa kain 2 pasang atau 3 pasang. Baik ke Jakarta agak 5 hari pasti membawa kain 5 atau 6 pasang. Makin jauh awak berjalan makin banyak persiapan yang awak bawa. Aku mati itu jauh atau mak ayah. Bukan habis mati itu habis persoalan tidak. Summa yumitukum summa yuhyikum. Summa yumitukum summa yuhyikum. Summa ilaihi tur. Jadi summa ilaihi turja'un itu munasabatul ayat inna lillahi wa inna ilaihi tur. Artinya apa? Kalau kembali awak ke Allah Ta'ala, tentu berpertanggungjawab apa yang diberi Allah Ta'ala selama hidup. Mata diberikan Allah tanggungjawab, telinga diberikan Allah tanggungjawab, lidah diberikan Allah tanggungjawab, akal diberikan Allah tanggungjawab. Apalagi Ustaz, hati diberikan Allah tanggungjawab. Anggota tubuh awak diberi Allah Ta'ala tanggungjawab. Tidak bisa lepas dari mahkamah Allah Rabbul Jalil. Nah, makanya amak dan ayah, kini wak baca untuk awak dulu. Untuk awak dulu. Sejauh mana baru ada persiapan awak. Oh kini umpamanya amak ayah tahajud lah banyak atau ulun. Duha lah banyak atau ulun. Baca Al-Quran lah banyak apa belum. Sedekah lah banyak atau belum.
Silaturahim malah banyak atau belum? Jemaah seberapa baru adanya? Itu tabung Pak, bos awak tabung untuk akhirat yang kena awak temo. Orang banyak bertanam pasti banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam jangan mimpi menuai hasil. Sedangkan kalau ditanam kadang-kadang padi umpui jangan tumbuh. Nah, orang awak kadang-kadang itu lah sembahyang indah, puasa indah, silaturahim indah, yasinan indah, amatina masuk sarugo lah. Nah tu ada ke kampung kami sih tanah merasa sih kau mungkin baga pun itu kan. Nah jadi persiapan awak ya. Persiapan awak. Siapa je awak? Amak kau awak, ayah kau, nenek mama kau awak, imam kau awak, ustaz kau awak, pedagang kau awak, petani kau awak, siapa pun. Buatlah persiapan. Ayah awak dulu, bapak ibu, itu memang tidak cerdas, tapi nyo paham. Mana pahamnya Ustaz? Inyo tahunya bahwa inyo akan kembali ke hadrat Allah, makanya isi bakul-bakulnya. Inyo tahajud malam hari, inyo zikir malam hari, puasa sunat. Insyaallah hari Selasa jatuh 1 Zulhijjah, maka sunat puasa 10 hari. Ada mengatakan 9 hari. 10 hari berarti hari raya Idul Adha hanya sekejap. Ama ayah awak dulu ndak mau tinggal itu diisinya bakul puasa sunat itu. Maka kalau tengok ama ayah awak dulu tuh casingnya sederhana, tapi sinyalnya nyambung. Kalau orang kini siapa casing ancak-ancak, sinyal tak nyambung. Bantu orang taat, bantu orang alim, bantu orang pembono soleh habanau. Tenjauan sini ndak ada pun sebasuh muka. Kadang-kadang kalau nengok wajah-wajah amak kakak dan ibu dan nengok, tengok wajahnya la ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapat laki aja nah. Nyoga jino arisan yasinan majelis taklim dasa-dasa nalaki ndak jo semayang. Kok adalah hak wanti no mentalak wan jantan Pak. Dan yakin di perumahan kau banyak jantan kilo Pak. Ndak tahan yo pun lah. Nah, jadi itu perkara yang persiapan untuk mati. Nah, kini saudara awak, anak awak yang meninggal itu berada di alam barzakh. Seperti apa alam kubur itu Ustaz? Kalau mengacu kepada rukun iman, alam kubur adalah alam gaib. Tak bisa dibaca dengan akal. Tapi ulama menyampaikan, kalau ama ayah mengantarkan mayat ke kuburan, ada 5 pelajaran yang bisa diambil di situ. 1, kuburan yang sangat sempit. Masuk dalam lahat itu, ambil jo papan. Masuk tanah, injak tanah tu. Bapak-dek. Jadi tidak ada seketik je luangan lapang, tidak ada. Yang kedua, kuburan itu adalah sangat kolam. Zulumat. Mati lampu kau bapak dan ibu, gelap. Tapi masih ada tanda-tanda cahaya. Alam kubur tidak ada. Tidak ada. Yang ketiga, ama ayah. Alam kubur itu apa Ustaz? Alam yang sangat sunyi. Tidak ada kawan apa. Jangankan di dalam kawan menemani awak, duduk je nanti nak tolak dia. Iya tu nak? Ibu mati laki soleh tolak duduk atas kuburnya. Sengang ngandang-ngandangnya nak kan duduk je nanti nak. Kini lah jaga mana jenawak pula lah. Nah, jadi amak juaya sangat sunyi. Dah ada sahabat. Ada orang menggali kubur awak mungkin terompa putih, bobo je terompa ada pulang dah. Anak kemengawan ni terompa ada ngawani awak ndak je sunyi Pak. Yang keempat apa lagi? Alam kubur adalah alam yang sangat dingin. Kali lama ayat tanah tu masuk ke dalam. 1 meter jadilah dalamnya. Tak usah 1 togak tambah sejongkal itu. 1 meter jadilah. Masuk bapak ayah ke dalam kubur itu. Duduk di dalam. Sekejapnya Pak bahasa iku aku lihat. Sojuk. Sementara yang membalut badan awak itu hanya kain kapan 3 lapis. Yang tipis pula tu Pak. Tak lo awak punya. Iuran masyarakat 2,000 sebulan. Iya tu nak? Kau nak lama bayar tu. Besok mati jambung kuil lah Pak. Coba. Kain wajah ada 3 almari tapi tak pakai. Mahal-mahal ada 300, ada 500, ada 700. Mungkin orang mewah, mungkin 3 juta belinya bajunya tu. Bantuan biasa, tapi kualitas. Kualitas. Tak pakai. Yang kelima, alam kubur adalah sarang ular.
kan masuk awak ke dalam. Cobalah mak ayah. Jadi abang awak, anak awak yang almarhum Firdaus masuk sekarang berada di alam barzakh. Makanya kata Rasulullah, alam kubur itu seperti apa, Ustaz? Kal bahri. Tidak ubahnya seperti lautan. Lautan kayak apa, Ustaz? Laut. Kalau tengah-tengah laut kita minta bantu, tolong. Satu pun tidak bisa mendengarkan suara. Panjang Pak laut itu, lebar, luas. Tak dong ada orang. Sekuat tenaga kita minta tolong, tak ada orang yang dengar. Begitulah orang dalam kubur itu. Tak dengar, minta tolong pun ini. Biarlah awak lalu di atas. Biar awak duduk di atas, tak tolong, tak dongak. Kalau umpama mak dan ayah awak berenang dalam lautan, awaklah habis tenaga, lalu beko umpamanya kayu topik bergantung. Sonang hati atau tak? Kalau ada sampan lewat tu ditolong, ada orang masuk sampan tambah sonang atau tidak? Kalau ada kapal yang lewat itu umpamanya dibawa masuk di selimut tambah sonang atau tidak? Itulah doa, itulah Al-Quran, itulah Yasinan, itulah Al-Fatihah, itulah Sadaqah, itulah Qurban. Itulah. Makanya Allah sampaikan, Allahumma firli muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhumul amwas. Ya Allah, ampunkan dosa orang beriman laki dan perempuan, Islam laki dan perempuan, al ahya, baik yang masih hidup, minhumul amwas, atau mereka yang telah meninggal. Ama awak kini dalam kubur, ayah dalam kubur, suami dalam kubur, kakak dalam kubur, anak dalam kubur, minta tolong Pak, tapi tidak dengar di awak. Kirimkanlah sampan, kirimkanlah kayu, kirimkanlah kalau wasong kini apa do to apung-apung nomor ban motor apa nomor awak do. Pelampung benan terserahlah. Ada pelampung ada nyebut benan terserahlah. Kirimkanlah itu. Nah, jadi yang istrinya yang kini meninggal sang suami, kirimkan untuk laki awak itu. Oh, nak banyak dikirimkan, kirim pelampung. Oh, banyak rezeki awak, kirimkan sampan. Ada nama lebih pada itu lah, kirimkan ini kapal. Korbankan tahun nikah. Kadang-kadang itulah, tidak ikut korban kak, tidak ikut korban pak dia itulah. Sajak kopi kau payah bono, ya duit dalam atas sapi bono kini kan. Ome na wah di cincinnya kau ome 7 ome ada, di dukunya kau ada lah 25. Nah tahun do ada lah gak sekawi. Ini nani yo, jangan nani ndak. Aja aku biar kita nan cincin nama mengat ngelatih anak tu lah. Tidak mungkin itu bukan cincin nancan, kan? Tapi banyak jualan cinan. Aku biar kita korbankan tahun ni kalau kiawa, korbankan oma awak, korbankan ayah awak, korbankan dosana awak. Abang kalau situ dapat lainnya pelampung, dapat lainnya situ benan, dapat lainnya situ yang disebut dengan kapal. Lebih afdal lagi gimana Ustaz? Bukan secara amma, secara khusus. Dari mana tu Ustaz? Khusus tadi keluarga. Dari amak, dari ayah, dari adik, dari kakak tu keluarga. Khusus untuk amak ambo ya Allah. Tolong sampaikan umul Al-Quran ikau hadiah Fatihah, Al-Fatihah. Khusus untuk amak dia ya Allah baca surat Yasin. Khusus untuk amak ayah dia ya Allah satu sak semen. Khusus untuk laki dia ya Allah saga samotor batu bata. Ada petinya kapal bahasa limuit saja. Kayak apa dalam alam barzakh lagi? Raudhatun min riyadil jannah, bagaikan taman surga. Yang bagaikan taman surga itu siapa Ustaz? Bawa iman, ada dapat ampunan, kemudian dapat doa dari yang hidup. Terutama dari sanak keluarga. Bau kodok itu basamu. Contoh awak Yasinan tadi. Yasinan tadi kalau khusus ada pelah kapal godang bahasa limuit lainnya situ. Raudhatun min riyadil jannah, bagaikan taman surga. Mudah-mudahan iya ndak. Amin. Jadi kalau baca Yasin kaum muslimin wal muslimat bagi contoh daging korban. Kau dapat sekilo, kau dapat sekilo, kau dapat sekilo. Yang penting dapat, yang penting dapat. Le paham ibu ni bu. Kau lainlah anak-anak lah kau mati laki saudara. Entah. Nanja sampai kau nyakan dan kebini dah lah sampai umur dan kini lah tua, lah 51. Rasulullah itu hanya 60. Tinggal kalau sama je Rasulullah dua boleh tinggal le. Makanya selain kodok dah sampai ke bini dan yang ikut yang.
Iwang kadang-kadang tak percaya boso den ko bayayang ke bini tak percaya wang ni. Aja pareso ape nang kaya pareso. Iko kadang-kadang wang banyak dah bang Haji. Ke bini nya ya. Buat namo nani nak lomak dan ke lain buat yayang ni akan tak balik ada. Ada ndak? Nah makanya kakak ambo di rumah, adinda ambo di rumah, yayang dia ambil Allah. Makanya itu kaji nak ketiga, ya. Yang ketiga itu apa? Boso awak kau bukan milik bini, bukan milik laki, bukan milik ama, bukan milik ayah, bukan milik dunsana. Tapi siapa awak? Milik Allah. Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Allah berkehendak dengan sekehendaknya. Bila bini kan dia ambil, bila laki kan dia ambil, bila mak kan dia ambil, bila ayah kan dia ambil, bila ustaz kan dia ambil, bila imam kan dia ambil. Tapi akhir-akhir zaman kau sama ayah, ustaz-ustaz capek mati, Pak. Iya, ustaz-ustaz. Cobalah buya-buya awak muda-muda meninggal. Buya Jeffrey Al-Bukhari masih muda. Diiringi pula Buya Arifin Ilham, muda-muda, Pak. Muda. Sudah tu mungkin dia lah. Makanya sampai ke bini dan siap-siap moyang jadi jando. Abang masa iya nih. Wang Tino kan cenah tu dia ngeletek kalau sabutnya. Bini aja nah tu Pak, bayi fitinya ngeletek, jangan bayi fitinya ngeletek jo. Makanya kadang-kadang awak cocondo dek bini kata. Nah, mati awak tak lagi bini tak kandang awak tendak aja. Lagi paham nanya. Oke, ini kakak ambo dan sana ambo, alhamdulillah. Sejak awal meninggal mungkin awal sakit dan oleh sanak keluarga awak almarhum Firdaus ya. Nah, sudah didoakan, diyasinkan. Malahan khatam bersama-sama mungkin dengan keluarga. Masih ulun cukup sampai di situ. Buat apa yang bisa awak lakukan. Itu yang meninggal. Macam orang berada di alam lautan. Berenang. Tak ada minta tolong. Makanya kalau lalu di kuburan nama ayah. Ya setidaknya salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Sekurang-kurangnya. Kalau bisa Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Masih bisa jawab oleh Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah. Bisa jawab oleh duduk baca Yasin. Baca tahlil, tahmid. Baca doa. Ada orang tutur nyobik. Kalau awak selalu menolong uang pasti akan menolong awak. Kalau awak selalu elok ke uang akan elok ke awak. Kalau awak mendoakan uang akan mendoakan awak. Itu hukum kausal nama ayah. Sebab dan akibat. Lai faham nanya. Tanah sudut situ kan anaknya ada kekonyangan. Ulang makan ni uwo tiada nya uwo. Okey. Kemudian yang keempat, anak ya, anak yang ditinggalkan. Anak yang ditinggalkan buah hati belayan jantung itu pun hanya sebatang wayang. Ya. Jadi amanah. Untuk kenangan bagi Allah rahasia tak tahu kita apa. Yang kan dibaca dek datuknya, kan dibaca dek mamaknya, kan dibaca dek dosonaknya. Sekali mandang terbayang anak kamu, sekali mandang ke cucu terbayang anak awak, sekali mandang terbayang awak cucu awak, sekali mandang terbayang awak anak awak. Kenapa? Ikut rahasia nak ngerti awak, tapi Allah Taala membaik situ kiannya. Yang harus kan awak baca je, awak harus tunduki, harus amalkan apa kan? Yang harus awak sayangi. Bagaimana anak di sisi Allah Ta'ala itu Ustaz? Anak di sisi Allah Ta'ala bagi awak kau yang pertama adalah zinatakum, perhiasan hidup. Codiok anak dia codiok nyawa sayang. Bonga anak dia bonga nyawa sayang. Tak boleh. Oh mohon maaf awak. Kalau ada anak awak kau istilahnya dalam bentuk kurang anggotanya, anggota badannya, kadang kurangnya itu awak sayang. Jadi perhiasan hidup. Makanya kalau pajak kocil, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, jago lolo, inyo koncongnya, inyo cinya wa idu je doh. Karena tak sudah jalan, awune, wa idu. Tapi kalau tua macam kau jago lolo, nak tolok mah idu lah. Lapai bangun. Tapi berbeza, wa wanti no nyantan berbeza, Pak. Kalau nyantan nak mandi 3 hari itu masam, Pak. Masam. Tapi kalau wanti no nak mandi 3 hari, baik, Pak. Kalau sempatnya mandi tadi tapi nak kincawa dan itu ya. Mabuk pantau belakang. Perhiasan hidup. Maka kalau anak itu perhiasan hidup, paling awal elok, jago elok.
Mohon maaf, ibu-ibu punya emas, bah, simpan elok-elok dalam loci, locinya pakai lemari, lemarinya pakai simpan. Pokoknya begitu, karena anak itu perhiasan hidup. Yang kedua, anak di sisi Allah Ta'ala apa Ustaz? Amanah. Makanya ya bunayya, kata Luqmanul Hakim dalam Al-Quran, anakku, la tusyrik billahi syai'a, su'na jangan syarikatkan Allah Ta'ala. Artinya apa? Amak jo ayah, datuk jo nini wajib menunjuk keimanan ke anak. Makanya awak dulu kocok-kocok dan tekan kocok-kocok di kampung dulu. Ya dah kau orang kampung nang apa? Kamu rasa orang kampung je. Cuman gaya kota. Kadang-kadang itu tengok awak kan lagak barat habis salung awak buat nak tentu diuntung tu gaya nak kete. Nah, jadi apa amanah. Makanya mak ayah awak dulu kacuk-kacuk le. Siapa nama Tuhan ang na? Allah. Siapa nama Nabi ang? Muhammad. Dia ajar awak keimanan, tapi anak ini dia ajar dengan Android, ajar dengan HP. Pagi lah pandai pintar lepas doa awak le. Suruh semayang dak amo, suruh ngaji dak amo, suruh beko. Salam juga tu jenis ni ndak sampo. La pensan aja le. Isu ama ayat tanggungjawab di hadapan Allah. Golaklah nengok anak yang hebat, golaklah nengok anak yang cerdas. Tapi kalau ndak ada akhlak, ndak ada ilmu, ndak ada imannya dah, besok ama ayah menangis tanggungjawab di hadapan Allah. Ama ayah awak dulu ndak mendidik awak codiok aja dah. Codiok iyo jo, hebat iyo jo, ancak iyo jo, tapi akhlak dan keimanan tu nomor satu di buat ama ayah awak. Saya faham nanya. Amanah. Makanya ama ayah yang mendidik anak awal ini bukan guru. Al-ummi tarbiyah. Guru yang pertama sekali oleh anak adalah amaknya. Amaknya. Jadi anak awak yang sunat Rasul, yang sang istri tinggalkan oleh sang suami, belailah anak tu dengan baik, dengan lintalahum, dengan lunak lembut. Sebab amanah yang sudah bertanggungjawabkan di mahkamah Allah Rabbul Jalil. Anak datuk, macam tu jawab ya. Sayang awak kayak cucu, sayang kayak anak sayang pula saya nak kayak cucu le. Sayang kayak anak nak tolak minta kerupuk ke wang na. Sayang kayak cucu minta kerupuk. Barang kata kak, untuk siapa untuk cucu dia yan? Iya tu nak? Akan nampaknya lah kodok tu. Dek sayang kayak cucu. Ndak apa je dah, silakan. Awak buktikan. Jadi apalagi kau sang anak ditinggalkan ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Seorang laki-laki, tentu harapan laki-laki itu adalah pemimpin. Pemimpin itu punya ilmu, punya iman, punya akhlak. Makanya al-ilmu nurun, al-ibadah nurun, as-siyamun nurun, al-Quran nurun. Ilmu bagus, Al-Qurannya mantap, apalagi ibadahnya bagus. Tapi kalau akhlaknya tidak bisa. Makanya al-ilmu adab. Setinggi-tingginya manusia berilmu adalah yang beradab. Walaupun sekolah secara akademik S1 sudah, S2, 3, S3 sudah, profesor sudah, tapi akhlaknya tidak ada nilainya. Hama awak di kampung-kampung tidak sekolah, SR tidak tamat. Jangankan SMP sekolah rakyat tidak tamat, tapi akhlaknya bagus. Inilah yang nomor satu. Makanya innama bu'istu liutammima makarimal, didiklah anak dengan akhlak yang moral yang bagus. Apalagi mohon maaf ayah dan mama, anak yang ditinggalkan oleh almarhum tentu anak wak basamu. Anak wak basamu. Salah condo mewah ajau. Lain condo mewah ajak, jangan diejek. Lain condo mewah rangkul, jangan dipukul. Anak awak. Makanya mak ayah ambo assalamualaikum ada dua tompek yang masyhur di ambo. Satu yang paling dahsyat sekali sehingga dinamakan kampung itu Islamis Village. Kampung yang islami. Di kampung itu kalau tidak bisa membawa anak yatim, jangan bangun rumah. Walaupun tanah awak. Tidak boleh bangun rumah situ, tidak boleh tunggu rumah kalau tidak sanggup membawa anak yatim ke rumah seorang. Macam itu Pak. Sempat ambo dulu 10 hari 10 malam dulu di tampek itu. Bahagia masyarakat situ. Ada anak yatim, anak yatim, anak yatim. Ada nombor 2, ada nombor 5, ada nombor seorang. Awak kini tidak sakampung. Barampai anak yatim, balimo anak yatim. Lalu anak yatim apa salah wa imbau. Yo, siko kajak na. Ndok kene ndok. Abai kerupuk, abai bisa ngambui. Yo anak awak.
Orang kampung biasa memberikan hanya pakaian anak yatim sekali setahun. Karena ekonomi. Padahal oleh agama tidak seperti itu. Makanya kenapa Rasulullah setelah pulang dari khutbah hari raya Idul Fitri, kenapa Rasulullah itu menangis di sudut masjid, tidak ditumpahkan dalam masjid? Karena kesedihan, tidak bisa diondok-ondok pesawat dah, Pak. Boko do lomak na mimbawa ayah, bilomak mimbawa mak. Kalau amak tidak ada ayah jo amak boko do lomak terasa mimbawa amak mimbawa ayah. Kau mohon maaf dan abang-abangan bawa apa-apa ambo. Kecuali tidak do ayah wala, tidak do amak wala. Boko do terasa lomak mimbawa amak mimbawa ayah. Pulang ke kampung nampak Jumat tu, wasata nampak juta sandau amak jo ayah. Ina do. Bersyukurlah kakak ambo, abang-abang ambo yang masih ada amak jo ayah. Muliakan mereka. Lali suit badannya, la kajit badan nama ayah dia pengodang awak. Semualah, la kajit badan dia pengodang awak. Apalagi dulu melahirkan awak kata dunia, tidak ada bidan, tidak ada tim medis, tidak ada suntik, tidak ada namanya oksigen, tidak ada yang nama operasi, mau jan ajanya, mau jan. Macam ambo dulu kalau lahir ayah, ayu mungkin lain talah dia ajan. Amak bidan nak lalu matan sebarang intan pulau bajanguk boleh je sampan. Mati lah lampu. Ayu jan pula. Ati bowe ko ha amak bidan di muka pintu anak lah lahir. Ani anak dah kau lah lahir ni baca lah dalam kalam. Mungkin ada koma dan talang kalam nak lahir mukanya hitam dia. Tapi biarlah aku hitam mana tapi lelaku kan. Jadi amak ayah. Jadi amanah yang kedua anak adalah amanah Allah. Yang ketiga, anak diberikan Allah untuk awak. Untuk apa Ustaz? Fitnatakum, cobaan hidup. Awak akan diuji di anak. Sabar awak mendidik anak atau tidak. Nasuang koi kalau laku, nasuang koi kalau lagu, nasuang koi kalau mampu. Macam-macam. Bersyukurlah ama ayah dapat anak soleh dan soleha. Lahir kini coba lah tengok. Lahir anak tangkau je, nak kedua tangkau je, tiga tangkau je, nak keempat tangkau je, empat anak tangkau keempat. Dia apa ya tangkau je. Tidak usah kami ancak hanya mungkin nak tangkau. Tapi kadang-kadang kita kalau anak mana so ya boleh contoh anak kau entah dapat panggil ayah dia. Ayah jangan salah. Tapi kalau ayah kadang boleh anak contoh kau mana wah dapat panggil mak dia. Jadi salah menyalah pada panggil awak sesuatu. Jadi anak itu gimana Ustaz? Nomor 3 di Allah Ta'ala itu adalah fitnatakum, cobaan hidup. Sabar ndak awak mendidik anak. Mohon maaf amoya anak yatim awak ka, itu makin banyak tingkah lakunya nanti. Makin banyak tingkah lakunya. Di situ awak diuji, sang amak diuji, datuk diuji, uang kampung diuji, sama anak awak bersama. Sabar ndak awak menengok anak. Iko historis sejarah contoh itu, Pak. Ketikanya punya amak punya ayah ndak contoh tu mana pongai itu. Ketika lah meninggal amak atau meninggal ayahnya, hanya menjadi. Tapi tidak sodo contoh itu. Mudah-mudahan anak awak jangan tidak contoh itu. Sojuk je lah tidak nyoti amaknya. Sojuk je hati nenek je datuknya. Sojuk je hati masyarakat. Dan menunggu selalu dapatnya tidak ada amak ayah. Dia ayahnya di dalam alam barzah. Nah, tahu itu saja amak ayah. Kalau ingin awak sudah dapat Fatihah dia anak. Dapat surah Yasin dia anak. Infak wakaf sedekah dia anak. Maka ama ayah batanamlah. Ingin buah none tanam tampang none. Ingin buah duyan tanam tampang duyan. Ingin buahnya beko yang namanya pisang tanam tampang pisang. Awak ingin buah duyan ditanam none lah ya mau none buah duyan. Anak awak macam itu je. Ingin anak-anak yang soleh pandai mengaji, antau ke sekolah mengaji. Kalau ingin anak pandai komputer, antau sekolah komputer. Kalau anak pandai nak bertanam-tanam, antau sekolah pertanian. Tapi kini ingin anak pandai komputer, antau sekolah agama, insya-Allah dapat doh. Tapi kalau anak dia antau komputer supaya dapat agama, tak tahu suara doh. Makanya orang sekolah agama sama ayah ke mana jadi? Janganlah ayah-ayah dan amak-amak dan kau. Mohon maaf amoy, mohon maaf. Kau Abang Haji Suardi, kau komandan Ambo sejak dulu sampai kini dan seterusnya. Salah satu yang mendukung Ambo membuat pesantren selain keluarga, hanyalah orang pertama. Kenapa? Inyo walaupun inyo orang angkatan, walaupun inyo orang adalah alat negara, tapi inyo kena beragama, apa pun jadi, bakabun jadi, menganyi jadi, supir motor jadi, inyo agama ada. Tapi kalau tidak ada agama, cik nyupir ya, kajanya tapi apa ya?
Jadi mak ayah, anak awak kenapa? Ke mana kan anak cucu awak kau nanti? Kalau ingin anak awak pandai, lah baca Fatihah untuk awak senang hati mak ayah. Ditengok ni jodoh tu salamnya kepada orang banyak ke masyarakat, sojuk hati masyarakat, mai sesama awak tanam. Sudah ditanam je lopen aja contoh itu dipupuk. Le paham dia pupuk dia. Apa bahasa siko pupuk tu? Oh sawit. Apa pupuk ni sawit ni? Biarlah ancak tu namanya uang EQ-nya tinggi tu kan. Soalnya sawit itu perlu di pupuk. Awak kadang-kadang itulah awak buat uang juga salahnya nak pandai lui kan. Kan. Makanya mohon maaf ambo kalau Pak Haji Kobun itu kan sesama jambu dulu kan. Peluikan aja. Peluikan aja. Akhirnya selesai urusan. Anak awak macam tu je soalnya luikan selesai urusan. Sebab di agama inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri jangan dipasampi di pelapang. Jangan dipasampi. Ama ayah jemaah yang terhormat cukup demikian pasal jam 2 boleh kurang 3 jam semua. Iya tu nak. Akak tu bongi boleh tengoklah jam 2 lah. Lah jam 2 boleh kurang. Kadang bongi je bang Haji. Biarlah contoh tu tewak dalam hidup kau bongi-bongi wang tu pasti banyak. Boleh dalam masyarakat awak yang kekuatan beda. Dia awak adu domba di uang. Kayo awak curiga uang. Onca awak cemburu uang. Bu awak caci di uang. Miskin awak dijual di uang. Tu apa dia saat mati awak senang uang tu. Kau sempatlah dia yang contoh kau ustaz kecil-kecilan contoh kau sempatlah dan bini dua dentala. Awak dia uang awak. Ada tetangga tanah. Ustaz indah, imam indah, RT indah, ketua majlis taklim indah, ketua sosial indah. Apa tidak je dah. 3 bini anak je bang. Anak je bang. Tapi kalau sempat dengan pomo 2 bini dan lalu tu Ustaz Karim lalu alah 2 bini jojok dah tengok dia. Ndak kan sa kampung orang monitor tiap kampung. Padahal selewa sama jawabnya. Kata baca jadi mau nak datuk ni ya itu. Artinya awak dalam kampung macam tu. Maka wajib fa'fu anhum. Lapang dadu aja lah. Bini bongi kawak lapang dadu aja. Cuma bini nak dibayar lelaki dah. Belanja alhamdulillah aja. Bayar belanja indak dibayar belanja lapang dadu aja. Nak tolak dah sana. Tanah ngolak ngan katanya. Tolak dah ni. Ngangan jadi dan nya. Dan kalau sempatlah dia yang wantino misalnya kalau kiran baik nak pergi belanja alhamdulillah nak dibayar belanja alhamdulillah apa dia betul Ustaz indak kerja indak masak lah kan nak nonton je kerja awak lah kan cek kutu kau tanya dia lelaki nak kau masak apa nak dia masak abi bawa jangan tanya juga je kata gasot dia situ kadang-kadang tu ibu dia tengok tu tino dia. Baik demikianlah amak ayah semoga bermakna manfaat. Kita tutup dengan doa pada jilid yang lain. Okey, kita tutup dengan doa terkirim Fatihah untuk almarhum Firdaus semoga diampuni dosa dan dilapangkan kubur dan awak mudah-mudahan selalu sabar di ujian dan cobaan diberikan Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأرواح آبائنا للخاصة لأخواتنا فردوس برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه وأكرم نزوله ووسع مدخله يا أرحم الراحمين اللهم قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره روضة من حفر النيران اللهم اجعلنا يا الله من الصابرين اللهم اجعلنا يا الله من الصابرين يا أرحم الراحمين اللهم بلغ حاجاتنا ونياتنا ومقصورنا يسر لنا يا الله من الدنيا إلى الآخرة
ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Demikian kepada kita semua silap dan salam mohon maaf. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.